Azul fell-awen, ad wen-d-xedmeɣ awal ḥlu, deg s-yeqqar Arraw n tlelli, s-d-xedmeɣ s la guitare, accordage standard, c'est tout. Voilà, c'est akken ad t-id-tebɛeɣ bac ad twalim anda llan, anda ttilin iḍudan-nwen, après c'est à vous de jouer, ur tt-détailler ara mliḥ mliḥ, parce que ur tt-maîtriser ara, donc c'est pas évident, donc ça sert à rien. Ad twalim kan à peu près comment ça marche, après c'est à vous de faire. C'est parti. Voilà, ad s-d-ɛawdeɣ comme s ttawil, s ttawil si j'y arrive, sinon c'est pas grave. Voilà. Encore une fois. Mačči ar dagi, ɣer da. Tɛawdeɣ. Voilà, ttuɣ, ur ssineɣ ara mliḥ, donc à peu près kan axi. Acku cwiya rapide ad d-teffeɣ à peu près akkagi. Ilaq ad tessexdmem rrica. Voilà, ula d dagi ssneɣ, c'est à vous de jouer tura, saḥitu.